Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu turpa ne yapacağımızı ilk önce siz tahmin edin. Şimdi Melih'e ve sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce bu turp kaç kilodur? Bir kilo mu? Çok ağır çünkü. Melih çok yaklaşmıştım. 1 kilo 60 gramda. Neyse bu turpun üstünü keseceğiz. İçini oyacağız. Ve içine bal doldurup bunu bir süre beklettikten sonra içindeki balı yiyeceğiz. Şimdi ben size babam bu turpu keserken bir bıçak kullanmamız doğru değil. Evet, şimdi turbu keserken tabii ki bıçak kullanacağız. Burada özellikle güçlü bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Bu tamamen içine oymaya bağlı. Özellikle kaşığı alırken ilk başta hilal şeklinde. Tabii turbun içine atmanıza gerek yok. Bu yenebilir. Salataya katılabilir. Siyah turbun faydalarından şimdi Salih bahsedecek size. Evet, kış aylarında şifa deposu oyulmuş ballı kara turpu yapacağız. Babam siyah turpu oyarken biz de turp ile ilgili birkaç bilgi verelim. Turp gibi olmak deyimi sağlıklı insanlar için halk arasında yaygın olarak kullanılıyor. Çünkü turp içerdiği vitamin, mineral ve liflerle bir sağlık deposudur. İlk önce yüksek lif içeriyor ve siyah turp bronşitem ve zatürreye çok iyi gelir. Gribe, Öksürüğe. evet öksürüğe işte. Ve tabii ki yaşlanmayı önler. Kana oksijen sağlar, C vitamini deposudur, kalbi korur, kan basıncını kontrol eder, bağışıklığı güçlendirir, metabolizma dostudur. Besin değeri yüksektir, cildin dostudur, buğatır düşmanıdır ve kansere kalkanıdır. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan turbu inanılmaz ince yapmayın. Çok ince yaparsanız bunun içine bal koyacağız sonuçta dışarıya çıkıyor. Yani bir miktar şu parmak kalınlığın kadar kalınlığı kalsın. Tabi aldığınız siyah turpa da bağlı. Kara turp alırken küçük almayın çünkü oyamazsınız. Ya da içine bal koyduğunuz zaman çok çabuk taşar. Daha böyle 1 kiloluk daha böyle büyüklerini bulabilirseniz ve biraz daha kalın çeperli yaparsanız çok rahat bir şekilde balınızı içinde muhafaza edebilirsiniz. Evet, şöyle bir şey söyleyelim, tekrardan anlatıyorum. Çok fazla dibe inmeyin. Ya bu tamamen sizin göz kararınıza bağlı. Çok dibe inerseniz alt taraftan bu sefer delinir. Yani bal katacağız ya aşağıya sızar. Kalın çeperli olsun biraz. Ama dediğim gibi turbun büyük olması daha önemli. Şimdi biz bunun içine normalde çiçek balı da katabiliriz. Ama yarıya kadar dolduracağız. Çünkü yarıdan fazla doldurduğunuz zaman taşacak bu. Yani işin özü şu. İçine koyduğunuz bal turbun suyuyla birleşip daha fazlalaşacak. Hacim olarak çoğalacak. Biz o yüzden yarısına kadar bal koyacağız. Yalnız biz burada dediğim gibi çiçek balından ziyade kestane balı kullanacağız. Zonguldak'ta tanıdıklarımız var. Orada büyüdük. Buradan kestane balı getirttik. Özellikle kestane balı gerçekten Kastamonu, Bartın, Zonguldak bölgesinde inanılmaz yaygındır. Ve biz balımızı getirtiyoruz. Kış boyunca da kullanıyoruz kestane balını. Biraz daha acı bir tat vardır ama daha sağlıklıdır. Şimdi turbumuzun içine bunu dediğim gibi yarısına kadar olacak şekilde, hatta yarısından biraz olabilir. Yeterli. Hemen sıyıralım. Koyacağız ve sözü Melih'e bırakacağım. Evet arkadaşlar. Turbun bu üst kısmına çöpe atmıyoruz. Dökülmesin diye bunun üstünü böyle kapatıyoruz. Bunu çok seviyorum gerçekten. Çok güzel. Nefis yani. Bir kaseye koymayı unutmayın. Neden kaseye koyuyoruz? Her ihtimale karşı içinden akma olursa yani kötü olmasın zemininiz. Şimdi bu turbumuzu, kara turbumuzu özellikle işte kapağını kapattıktan sonra karanlık bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Genellikle bir gece olması uygundur. Biz bunu işte şu an öğlen 12 gibi civarı, bu akşam 9 gibi tüketebiliriz diyeceğim. Ama şöyle bir durum var. Bu özellikle yemeklerden önce aç karnına bir yemek kaşığı kadar, yaklaşık olarak fazlasını değil de, çünkü gaz yapma ihtimali de var. Bir yemek kaşığı kadar tüketmelerinde fayda var. Bu gerçekten birkaç gün boyunca yapılırsa kısa sürede hastalıklardan bir türlü şifa buluyoruz.
Rabbim doğada her şeyin bir güzelliğini vermiş. Afiyet olsun.